En hverju hefur þessu uppbygging skilað fjárhagslega fyrir Landsvirkjun? Það eru spurning sem við heyrum oft spurt. Og sjálfsagt að menn spyrja enda mikilvægt að gera miklar kröfur til fyrirtæki sem fer með dýrmætustu auðlindir þjóðarinnar sem þessi endurnýjanlega orka. Ein leið til að skoða að skoða efnahag fyrirtækisins sem traustur. Fyrirtækið í dag með bókfært eigið fé upp á 200 milljarða og eigið fjár hlutfall upp á 38%. Efnahagsreikningurinn einn hlutur en þeir sem að reka fyrirtæki horfa oft meira á bara hver fjármuna myndunin í fyrirtækinu. Það sem að segja maður borgar ekki reikninga fyrir neitt í efnahagsreikningum, maður borgar reikningu með peningu sem vera til í reksturinnum. Og ef við skoðum það, að þá höfum við á síðustu, ef við skoðum rekstur Landsvirkjunar og þá fjármuna myndur sem hefur orðið í reksturinnum á síðustu 4 árum, þá er það að getur skoða hvað höfum við haft í ráðstöfunar eftir að við erum búin að greiða allan rekstrakostnað Landsvirkjunar og allan vaxtakostnað Landsvirkjunar. Það sem verður eftir þá, það getum við nota til þess að greiða skuldir, það getum við nota til þess að fjárfesta í nýjum virkjunum og það getum við síðan nota til þess að borga arð. Á síðustu 4 árum þá hafa nettóskuldir, sem nettóheildarskuldir fyrirtækisins, lækkað 50 milljarðar sem við greitt niður að lánum. Á sama tíma höfum við fjárfest í nýjum orkumannvirkjum fyrir aðra 50 milljarða. Það erum við án þess að við bætum við skuldum, það erum við á sama tíma að greiða niður. Þannig að samanlögð fjármunamyndun á þessu 4 árum hefur verið 100 milljarðar. Við höfum svo greitt lítið sáttar arð líka, en það nú lítið með þessu stóra samhengi. Þannig að það veruleg fjármunamyndun í fyrirtækinu. Við þurfum enn sem komið að horfa á það að lækka skuldir, enn frekar, en ef framheldur sem horfir, og hérna þá getum við innan fárra ára dregið úr niðurgreiðslu hraðaskuldana og aukið arðgreiðslur verulega til eigenda okkar. Ef við horfum síðan til langs lifitíma orkumannvirkjana, aukinar eftirspurnar, hækkandi raforkuverðs og lækkandi skulda og þar alveg andi lækkandi vaxtakostnaðar, þá alveg ljóst að það allar forsendur fyrir því að aukin fjármunamyndun verði í Landsvirkjun og þar alveg andi auknar arðgreiðslu til okkar eiganda. Þannig að við stöndum á traustum grunni sem að skila í dag ágætis fjármunamyndun. Þetta við höfum hér fyrirspyrjanda. Já, góðan dag, ég heiti Kjartan Gunnarsson, ég þakka nú fyrir þennan ágætt og fróðlega fund. Mér langaði til þess að spurja yfir stjórnina það hvort að hún teldi það að yrði seldur minni hluti í Landsvirkjun innan lands, að það hefði ykkur grundvallar áhrif á starfsemi fyrirtækisins og fá mat forstjórans á því hvert virði fyrirtækisins væri á hlutabréfamarkaði.